Co tam prezes lasu? Są jakieś dziki? Podjadę pod to. Jaj. Dobra, nie najgorszy dzik leśny. Coś tam jedzie. Się przykurzyło tam trochę. Siemanko, z tej strony Maciej z Motorlandu. Serdecznie witam Was w naszym kurorcie do testowania motocykli w rozmiarze 125. Na tym kanale znajdziecie już tą samą markę, tylko bez X-a, czyli nie z X-em, czyli Morbidelli T125X, a ten jest bez X-a. Serdecznie zapraszam Was na ten odcinek. Jak widzicie, jesteśmy na plaży i przetestujemy go naprawdę w takich warunkach, w jakich przewidział go ten producent. Zapraszam Was na materiał. I teraz na początek to, czym on się różni od tej wersji z X-em, bo to jest wersja bez X-a. Mogłoby się wydawać, że ta wersja z X-em jest właśnie do jeżdżenia bardziej w terenie, a ta bez X-a bardziej w terenie. Dobra, nieważne. W każdym razie, czym te motocykle się różnią, oprócz tego, że różnią się jedną literką w nazwie? Po pierwsze, różnią się błotnikami. Ten ma błotnik wysoki, typu rally, a tamten nie ma. Tamten ma tylko niższy. Ten błotnik niższy również różni się od tego, który macie w wersji z X-em. No i oczywiście główna różnica, jak na ten motocykl patrzycie, zupełnie inna lampa z przodu, którą teraz widzicie w kadrze. No i oczywiście brak tej wieżyczki, która jest bardzo dobra przy przelotach, przy prędkości powyżej 100 km na godzinę i w dalszych wycieczkach, tak to nazwijmy. Co prawda niespecjalnie daleko można nim pojechać bez założenia jakiegoś bagażnika i kufra, ale tym się nie przejmujemy, bo ten motocykl służy do tego, żeby z kolegami, koleżankami czy córkami kolegów podzikować w lesie. Stop, kontrola jakości przewożenia bagażu. Kolega, jak się jechało? Dobrze z tyłu jest? Dużo miejsca? Dużo. Kierowniczka się spisała? No chyba nie możesz powiedzieć, kolega, nic innego. Dobra, z Bogiem. Na razie. Więc główne różnice? Licznik zupełnie inny. Po piachu jeździli, testują motocykle prawilnie jak trzeba, nie tylko stoją i gadają. Bo tam mamy pionowy tablecik. No i oczywiście dzięki temu, że tej wieżyczki nie ma, zdecydowanie więcej widzicie w terenie. Myślę, że kierownikom, którzy mają duże doświadczenie, nie zrobi to absolutnie żadnej różnicy, czy ta wieżyczka jest, czy tej wieżyczki nie ma. Dobra, to tyle jeśli chodzi o styl. Teraz jak się tym motocyklem jeździ i co on ma? Ale kurwa. Piec jest dokładnie taki sam jak w tej wersji z X-em, czyli 14,2 konia mechanicznego uzyskiwany przy 9,5 tysiącach obrotów oraz 11 newtów uzyskiwanych przy 7650 obrotach. Jak widzicie, nagrywamy ten stand-up już w momencie, jak żeśmy pojeździli, żeby Wam coś mądrego powiedzieć. Trochę trawy żeśmy przywieźli. Motocykl waży 148 kg na sucho. I teraz tak, jak się nim jeździ w terenie, bo do tego został przewidziany. Zawieszenie z przodu 177 mm, 41 mm średnica goleni. To jest w zupełności wystarczające do tego, żeby pruć leśne dukty. Może niespecjalnie dobrze sprawdzi się w piaskownicy ze względu na opony, które nie mają zbyt dużej kostki. O, tu są lepsze opony. Na pewno lepiej będą kopały, tylko chyba rozmiar nie ten jest. A może coś dobierze. No i na lekki brak mocy. W tym odcinku testowaliśmy i porównywaliśmy go trochę do 80 Husqvarny, ale do motocykla, który jest dwusuwowy i ma 2 razy więcej koni i waży 80 kg. Zobaczcie teraz, jak te motocykle poradziły sobie na podjeździe na całkiem sporą górkę, czego oczywiście kamera w zupełności nie oddała. A nie podjadę pod to. Nie podjechał. Haha, ja dalej zajechałem. Wracamy w takim razie do motocykla. Zaczęliśmy mówić o zawieszeniu. 177 mm z przodu, więc całkiem niezły skok. Niestety z tyłu tylko 55
mm, co oczywiście w takim lekkim terenie, w jakim używaliśmy tego motocykla, nie sprawia wielkiego problemu. Być może ciężsi kierownicy, dokładnie tak jak na tej wersji z X-em, będą czuli się trochę gorzej, bo może im już to dobijać. Bo tu specjalna terenowa podkładka. Ktoś z Was kojarzy? Z jakiej to gry? Natomiast jak jesteśmy już tutaj po tej stronie, no to hamulce z tyłu, 2 tłoczki, hamulce zupełnie wystarczające w terenie, mogłyby być trochę lepsze, jeśli chodzi o asfalt, ale raczej uważam, że ten motocykl ze względu nie tylko na swój wygląd, ale również budowę jest bardziej przewidziany do tego, żeby jeździć nim w terenie. Podejdźmy teraz do tego, ja tak podejdę, sorry, że tak występuję w outficie trochę, który nie koresponduje z motocyklistą, ale uwierzcie mi, że jest 30 stopni i naprawdę korzystamy z pogody i kurortu, w którym jesteśmy. Hamulce z przodu, co prawda widzicie, jest z tyłu również 2 tłoczki, tarcza niezbyt duża, natomiast umówmy się, jest to sprzęt ważący 148 kg i do jazdy w terenie te hamulce są w zupełności wystarczające. Koło z przodu 21 cali są bardzo wystarczające do tego, żeby jeździć w terenie, no bo rozmiar jest ok, natomiast te małe chińskie klocuszki, one niespecjalnie dobrze radzą sobie, co zresztą widzieliście przy podjeździe pod górę. Ok, taki kopny piach, w jakim jesteśmy teraz, bez problemu poradzi sobie ten motocykl do jazdy na wprost, ale nie przy pokonywaniu jakichś większych wzniesień. Co tam prezes lasu? Są jakieś dziki? Poluję na zwierzynę. A, to jest kontemplacja leśna. Jeden dzik właśnie tu nadchodzi. I co, coś tam jedzie ten mały? A, no jedzie. Lepiej od tego. Od czego lepiej? No od tego. O nie, miałaś powiedzieć, że ten dobrze jedzie, nie. ale nie wjechał na górkę. Nie będę tutaj kłamać, tak? No tak, nie będziemy kłamać. No co zrobić? Nie poradził sobie z wjazdem na górę, mimo tego, że Zuzia ma 16 lat, ma trochę mocniejszy sprzęt, to wjechała swoją Husqvarną, no a my tym, mimo tego, że mamy po 4 dychy, żeśmy nie dali rady. Moi drodzy, jak widzieliście na załączonym obrazku, bez problemu można przejechać jakiś tam kopny piasek w lesie, czy taki leśny dukcik, po którym jedziemy z szyszkami, jakimiś wystającymi konarami, ale piaskownica dla tego sprzętu to już jest trochę za dużo. XXI wiek, więc mamy światła LEDowe z przodu, światła LEDowe z tyłu, LEDowe kierunki, więc wszystko zgodnie z trendem i w zupełności wystarcza do tego, żeby jeździć w dzień, jak i w nocy. Pozycja na motocyklu wygląda dokładnie w taki sposób. Założyłem sportowe obuwie, jak widzicie, Supermana, żeby mieć większe moce. Wygodnie jest na tym motocyklu dla osób, które mają 180 cm wzrostu. Dla tych, które są niższego wzrostu, pewnie może okazać się minimalnie za duży. Kanapa jest na wysokości 820 mm, więc dosyć wysoko jak na 125. Jazda na stojąco. Nie wygląda to tak, jakbyście dosiadali kota ze swoim wysokim wzrostem, więc jest naprawdę w porządku. Skrzynia biegów może nie należy do najbardziej precyzyjnych na świecie i może to trochę przeszkadzać w jeździe na asfalcie. Natomiast jeżeli jedziecie w terenie, to te biegi wchodzą dosyć gładko, bez problemu można wrzucać biegi bez sprzęgła. Jeżeli jesteście na wysokich obrotach, trochę gazu odpuścicie, to bez problemu będziecie mogli ten bieg kliknąć do góry czy do dołu. My sobie tą dźwigienkę oczywiście przestawiliśmy po to, żeby dobrze w krosowych butach te biegi mi się zmieniało. Domyślnie ona jest oczywiście zdecydowanie niżej. Jeżeli jesteśmy już tutaj, to możecie zerknąć na kanapę, taka trochę w stylu rally, może z większym zagłębieniem, bo te kanapy rally są bardziej proste i twarde, natomiast bez problemu nadaje się do tego, żeby te leśne dukty przemierzać. Tym motocyklem jeździłem również do pracy przez cały tydzień, więc bardzo dobrze radzi sobie również w ruchu miejskim. W zasadzie, jeżeli macie umiejętności, to każdym sobie doskonale tak samo poradzicie jak tym. Wracając do kanapy, ładna wytłoczka Morbidelli MBP, no i tutaj powtórka tego ładnego logo. Jeżeli jesteśmy już z tyłu, zobaczcie, jak wygląda światło zapalone, bardzo fajnie, trochę jak z filmu Robocop, który został nagrany pod koniec lat 80. Mamy 2025 rok i to światełko naprawdę bardzo ładnie wygląda. Kierunki są na takiej gumce, więc jeżeli zaliczycie glebę, to nic tutaj się nie połamie. Ale dziewczyny, pomachajcie do kamery. Co tam niesiecie, herbatkę? Ale ciężkie warunki testu są tego motocykla, naprawdę. A teraz sprawdźcie, jak brzmi ten motocykl. Gazu kierowniku, ale tego gazu kierowniku muszę sam zrobić, bo nie ma pomagiera. Jeżeli macie ochotę przetestować ten sprzęt, to możecie zarejestrować swoją jazdę na stronie Motorlandu. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do obejrzenia innych materiałów na tym kanale.
Zrobiło się głośno, bo przyjechali inni goście, więc kończymy te nagrywki. Mam nadzieję, że taki prawilny test w terenie Wam się podobał i doceniacie to, że nie tylko stoimy i ględzimy przy tym sprzęcie, tylko naprawdę testujemy go w realnych warunkach.